Tuzaan ah Theology Talk tuahnak caanṭha kan hun ngeih khawh ṭhan caah kaa lawm ngaingai. Caan saupi chung Theology Talk hi kan rak tuah kho ti lo. I sinatein tucu zan tlai hnuah, zan nazi 12 hnuah Theology Talk rak tuah ṭhan lengmang dingin ka thinlung ah Pathian nih bia a ka ruah i kaa lawm ngaingai. Tuzaan thawk in Theology Talk hi zan tlai deuh ah rak tuah khawh lengmang kan i zuam ṭhan lai i tutan hi New Testament Theology, Biakam Thar Theology kan rak chim hna lai. Biakam Thar Theology hi ṭhen 30 ah ka ṭhen i cucu ṭhen khat hnu ṭhen khat tein rak hrilhfiah khawh kan i zuam hna lai. A ṭhen 30 ning tein chuaklak a ngaimi nih cun Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi zeidah a si? Biakam Thar i Pathian biatak aa peh ning, aa tonh ning le a umtu ning hi cu kan pemh phut te ko rua lai tiah zumhnak ka nei. Cucaah cun mah live video te zong hi na ṭham lai ah rak share ve law hmailei ah zoh ṭhan lengmang awkah siseh, nangmah ṭham lai a ummi na hawile hna i ngaih ve awkah siseh, rak share ve hrimhrim ti kha Jesuh min in hun in nawl hmaisa hna ka duhmi si. Si tuzaan i kan chim dingmi tlangtar hi Pathian pennak ti si lai i Pathian pennak cu minung sinah a phan cang timi hi Biakam Thar theology i a muru ngaingai a simi pakhat a si. Pathian pennak cu minung sinah a phan cang timi tlangtar in tuzaan ah hin bia kan ruah hna lai. Tuzaan i kan biaruahnak a phi hei chuah te kho usih law ti ka duhmi cu ziah Pathian pennak minung sin i a phanh cang ko a si siah cun vawlei i Pathian pennak dirh a si ko cang ahcun zeiruang ah dah kan vawlei ah hin sualnak a khah peng rih? Zeiruang ah dah kan vawlei hi hi tluk in a rawhral peng rih? Zeiruang ah dah buainak hi tluk in a tam peng ko rih timi kha tuzaan ah hin a phi va chuah kho te u si law ti ka duhmi si. Si, Pathian pennak minung sin i a rak chuahnak ding kong hi Biakam Hlun chan i profet hna hmangin kan Pathian nih a rak chim cia dih cikcek cangmi a si. Biakam Hlun kan zoh ahcun tahchunhnak ah profet Isaiah a ngan pakua a hme paruk in pasarih karlak kan zoh ahcun a pennak zeitik hmanh ah a dong bal ti lo dingmi, a pennak zeitik hmanh i a dong bal ti lomi fapa pakhat pek kan si ee tiah mi fapa Jesuh Khrih pennak a pennak a dong bal ti lo dingmi pa pennak kong kha Isaiah nih a rak chim cangmi fiang tein kan hmuh. Cun Daniel a ngan pasarih a hme 33 in 14 kan zoh ahcun mi fapa, Pathian fapa, Messiah cu zungzal in a hmunmi pennak a ngeih te lai nak ding kong kha Daniel zong nih fiang tein a rak chim chung cang. Cun Psalm number pahnihnak kan zoh si ahcun Zion ah Pathian nih siangpahrang a ser e, a dirh cang e ti kha fiang tein Zion uktu pennak ngeitu ding pa siangpahrang kong Salm caṭialtu pa nih a rak chimmi kan hmuh ve. Cun a Jeremiah, Prophet Jeremiah a ngan sawm a ngan 23 relnak panga in paruk karlak kan zoh si a si ahcun David tefa pennak a dir te lainak kong kha a rak chim. Phundang in cun cu pennak a hmun peng dingmi pennak cu David tefa chungin a rak chuak dingmi siangpahrang hmangin a si te lainak ding kong kha a rak chim. Cucaah cun Biakam Hlun profet vialte nih hin Jesuh Khrih nih a hmunmi pennak, a rawk ti lomi pennak vawlei bak i a dirh te lainak ding kong kha felfai taktak in an rak phuan chung, an rak aupi chungnak kong kha kan hmuh khawhmi si. Amak ngai ngaimi cu kan Pathian nih. Cu Jesuh Khrih pennak, a fapa ngeihchun Jesuh Khrih pennak vawlei cung i a vun dirh tikah hin a phung men sawsawh in ropui loin mu a phung men sawsawh in a langh sual nakhnga lo, dirh a si sual nakhnga lo, sunglawi taktak le ropui taktak in a fapa ngeihchun Jesuh pennak cu vawlei i dirh a si khawh nakhnga ding caah hin kan vawlei tuanbia pi ah hin Jesuh Khrih pennak a rak chuah khawhnak ding lampi hi Pathian nih a rak sial, a rak ser ti hi kan vawlei tuanbia ah fiang tein hmuh khawh si. Cucu phun tampi in fianternak lam um natein tuzan ah pakhat te lawng in ka chim lai. Atu kan Bible kan vun zoh si ahcun Malakhi cauk hi le Matthai cauk hi kan Bible in cun tlap khat te lawng in aa dang. Asinain vawlei tuanbia ahcun Malakhi cauk le Matthai cauk karlak ah khin kum 400 chung a um. Kum 400 bak a rau. Khi kum 400 chungah khin kan Pathian nih vawlei minung sinah bia kaa khat hmanh a chim lo. Vawlei minung sinah bia kaa khat hmanh a chim lo. Kan Pathian a dai. Cucaah cun mi tampi nih khi caan khi silence period a daimi caan asiloah the dark period a muimi caan tiah an auh. Zeicaah Pathian nih a hmaanmi profet vawlei ah pakhat hmanh thlah lo. Pathian nih minung sinah bia a chim lo. Israel miphun hi vawleicung miphun vialte lakah Pathian aw theih a duh cemmi le Pathian ngaih ai uang cemmi an si i cu Israel miphun hna nih an tlaihchan cemmi le an uar cemmi hna lakah aa telmi cu tlangbawi le profet hi an si. Tlangbawi le profet si hi Israel miphun caah a sunglawi ngaingaimi rian dirhmun a si. Thil sunglawi pakhat khat a hung chuah poah ah hin a ṭuh hi an rak ser ve lengmang. An rak ser ve lengmang. I kanmah kan Laimi lak zong ah hin pu ni a hung paw ciammam i cu pu ni a sunglawi tukmi mi vialte nih an uarmi pu ni a hung si timi an hngalh tikah khan designer pawl nih Laimi designer pawl nih zeidah an ser? Pu ni taktak a si lo nain pu ni bantuk a si vemi a ṭuh kha tampi an ser. Zeiruang ah dah pu ni a ṭuh, pu ni kawpi an ser ti ahcun pu ni a lar, pu ni mi nih an uar, an tlaihchan timi an hngalh caah khan a ṭuh kawpi an sernak kha si. Thil sunglawi, thil man sungah kan ruahmi paohpaoh hi mi nih an i cawn i a ṭuh kawpi a rak chuak lengmang. Cu ve bantukin Israel miphun nih profet rian, Pathian profet taktak si hi an tlaihchanmi le an upat tukmi rian a si caah hin cu Pathian nih minung sin i bia a chim lo caan kum 400 chungah cun Israel minung sinah profet deu tam tuk an chuak. Profet deu tam tuk an chuak. Cu nih cun profet rian kha zeitluk in dah Israel mi nih rian ngan le rian ṭha an rak ruah timi kha fiang tein a langhter. Cu profet deu tampi nih cun Pathian sinin ka theihmi si tiah ca an ṭial, bia an phuan, an chim leng luang i Malakhi le Matthai cauk karlak ah khin Pathian sinin ka theihmi si tiah profet deu pawl nih ca tam tuk an rak ṭial i cu ca tam tuk lakah a hung lar cemmi cauk cheukhat cu nihin zongah RC hna nih cun an hman rih i Apocryphal tiah an auhmi hna khi an si. Apocryphal cauk tiah timi hna pawl khi tampi an i tel. Cucaah cun khi kum 400 Malakhi cauk le Matthai karlak ah khin kan Pathian a dai. Kan Pathian nih minung sinah bia chim ti lo, profet taktak a thlah ti hna lo. Cu kan Pathian a daihnak a ruang tampi lakah pakhat cu a Fapa Jesuh Khrih pennak kha vawlei ah sunglawi taktak in a rak chuah khawh nakhnga ding caah lam a rak sialmi si ti kha vun langhter ka duh. Kum 400 hnu ahcun Pathian nih a taktak a simi a profet tipil petu Johan vawlei ah a vun thlah ciammam i tipil petu Johan vawlei a vung phanh tikah Jerusalem Israel miphun dihlak cu a hninh bak in a hninh hna. A kheh bak in kheh hna. An lau tuk ee. Pathian profet taktak kan sin a phan cang. Pathian biatak phortu taktak kan sin a phan cang tiah an rak i lawm tuk i Jordan tinel khat bak in Israel miphun vialte nih an rak zulh, an rak dawi i a bia kha ngaih le theih a cuh bak in an i cuh. Kan hngalh dingmi ah hi tipil petu Johan hi Biakam Hlun profet vialte lakah a donghnak cem si ti hi kan i chingchiah ding ah ka duh ngai. Biakam Thar timi cu Jesuh Khrih thisen in ai thawkmi si i hi tipil petu Johan hi Biakam Hlun profet vialte lakah a donghnak tu a si. Malakhi hun changtu a si ti kha thei hna usih law ka duh ngaite. Cu a donghnak profet, Biakam Hlun profet Tipil petu Johan Pathian nih a vun thlah tikah cun Israel mi vialte cu vawlei car taktak mi i ti vun toih bantuk khi an lo. Thingkung a car bak i car cangmi, ti a hmuh bal ti lonak ah a ro cuahmah cangmi, ti khat ṭhup vun toihmi bantuk bak in khin Israel mi vialte cu Pathian bia nih a noih bak in a vun noih ṭhan dih hna. A mak an ti kho tuk. An caah cu kum 400 hnu ah a hung chuakmi profet taktak lamkaltu Johan cu a ropui, a lianngan in a sunglawi kho tuk hringhran. Cu lio te bak ahcun Pathian nih zeidah a tuah tiah cun a mak taktakmi cu hihi si ṭha tein rak ngai hmanh u. Pathian nih zeidah a tuah tiah cun cu Israel mi vialte nih a buah bak in an buarh i an sunlawih an cawisan tukmi a bia theih an duh tukmi tipil petu Johan hmang cun kan Pathian nih ropui taktak le sunglawi taktak in hun chuahter a duhmi, hun dirh a duhmi a Fapa Jesuh Khrih pennak pi cu introduce a tuah ko. Introduce a tuah bak ko. Lam tipil petu Johan nih a hnuzul pawl vialte a bia ngaih ding a rak rami vialte hna hmai ah cun kha keimah hi a taktak ka si rih lo. Keimah hnu ah hin a ropui taktakmi mi men lo taktak mi lianngan taktak a rak ra dingmi a um i kei hi cu cu pa a rak ratnak ding lam a sial piaktu lawng ka si ee tiah a ti. Kan Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih pennak sunglawi ropui tak in a hung chuah khawh nakhnga ding caah lamkaltu tipil petu Johan kha a rak fialmi lamvah lamsial a rak fialmi lawng a si ti kha fiang tein amah Johan nih a langhter. Cu ka hnu in a rak ra dingmi pa cu zeitluk in dah mi ropui a si tiah cun kei cu a keden phoihpiaktu ding hmanh ah kai tlak lo ee tiah a vun ti. Cuticun Johan nih Jesuh Khrih pennak kha vawlei ah introduce a rak tuah. Minung sinah introduce a rak tuah. Cucaah cun Maka thawngṭha a ngan pakhat a me 14 in 15 kan rel tikah kha a caan a tling cang. The time is fulfilled a ti. A caan a tling cang. Zei caan? Jesuh Khrih Pathian pennak vawlei i rak phanh caan a tling cang tinak a si. Galati chungah Paul nih cun the fullness of the time has come. A tlingmi caan a phan cang tiah Jesuh Khrih rak chuah caan kha a tlingmi caan a phan cang tiah a ti ve. Pennak dirh caan a phan cang. Biakam hlun profet vialte nih Pathian nih vawlei ah a pennak a dirh te lai. A fapa pennak a dirh te lai. Cu a dong bal lomi pennak dirh a si te lai ti a rak ti lengmangmi cu tipil petu Johan hmangin introduce vawlei ah a vun tuah i Jesuh Khrih ngaknu thianghlim Mary nih a vun hrin bak ah khan cu Pathian pennak a dong kho ti lomi pennak pi cu kan vawlei ah thawk a si cang ti kha Jesuh Khrih min in a dotkhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hrin a si bak in khan Jesuh Khrih vawlei i hrin a si bak in khan Biakam Hlun profet vialte nih an rak chim chungmi Pathian pennak pi cu vawlei nangmah le keimah kan umnak vawlei minung hna lakah hin dirh in a um cang, thawk a si cang ti kha a dotkhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Mah belte a mak ngaingaimi cu Jesuh Khrih pennak vawlei i dirh a rak si lio ah hin Judah miphun cu Rom miphun serhsatnak le Rom miphun rialdipnak tangah an rak um i harsa ngai in an um. Cu kan harsatnak le a kan rialdiptu Rom cozah chungin cun Jesuh Khrih nih a pennak a vun dir bak in khan luatter kan si rua lai tiah an rak i ruah. Asinain Jesuh Khrih nih anih cu a rialdiptu hna Rom pennak chungin luatter i taksa pennak a dirh hlanah khan an thinlung chung sual sal ṭemṭawnnak vialte chungin a luattertu hna thinlung saltannak in luatnak pennak tu kha a rak dirh hmaisa. Taksa saltannak in luatter i taksa pennak chung i chiah kha Jesuh Khrih nih a rak dirh hmaisami pennak si loin minung thinlung tu kha sual sal in a luatter khotu ding pennak tu kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak dirh hmaisa. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a dirh cangmi pennak a si. A dirh cangmi pennak a si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih nih a dirh cangmi pennak cu zei bantuk muisam dah a ken, zei bantuk set dah a si i cu pennak chungah cun nang le kei nih zei rian dah kan ngeih ve ti kha fiang deuh in kan hmuh khawh nakhnga Bible Genesis in Biathlam tiang nih cu Jesuh Khrih pennak cu zeitindah a fianter timi kha a tawi tete in a ka hun chim ta hmanh lai. A pakhatnak ah Genesis cauk ah khin minung Pathian muisam keng in sermi minung hna nih Pathian he i hawikomhnak an rak chah, an rak thlaunak kha kan hmuh. Cun Israel tuanbia Genesis dih hnu pin lei i Israel miphun tuanbia dihlak nih cu uh, cu uh, minung nih Pathian he i hawikomhnak le Pathian pennak an nun i an rak thlau hnu ahcun kan Pathian nih minung siangpahrang hna hmangin a rak hruai hnanak kha kan hmuh ṭhan. Anih cu an tlau cang a ti lo. Anih cu keimah an ka hlawt cang, an duh paoh in va um cang hna seh a ti lo. Kan Pathian nih minung amah thimmi siangpahrang hmangin cu amah hlawtu le amah he hawikomhnak ngeih a duh lomi minung hna pawl kha Pathian nih minung amah thimmi siangpahrang hna hmangin a rak hruai hna, a rak uk hna timi kha Israel miphun tuanbia ah khan kan hmuh. Cun profet vialte, Biakam Hlun profet vialte nih khan cu a tling lomi Pathian thimmi siangpahrang hna i hruaimi minung pawl vialte hna nak nakin a let in a ṭha deuhmi hruaitu Messiah pennak kha a dir te lai ti kha profet hna hmangin kan Pathian nih a rak phuan. Cun thawngṭha, Biakam Thar i thawngṭha cauk, thawngṭha pali nih khan cu Messiah timi pennak dirhtu ding siangpahrang pa cu a chuak cang tiah an phuan. Vawlei sinah an phuan. mi zei bantuk dah a si ti kha fiang tein vawlei sinah an phuan. Cu dih hnuah lamkaltu cauk nih The Books of Acts kan timi lamkaltu cauk nih khin Cu Biakam Hlun vialte nih an rak phuanmi mi fapa pennak, Jesuh Khrih pennak, David tefa Jesuh Khrih pennak cu Judah miphun sin lawngah si loin vawleicung miphun holh phun vialte sin i a kal ṭekdar in a um khawh nakhnga ding caah hin Khrihfabu hi Pathian nih aa thimmi si ti kha lamkaltu cauk nih a langhter ve. Kha kan ṭuanvo hung chuak thluahmah cang kha. Cun cakuat Rom cauk in khi biathlam phanh hlan deuh vok te tiang cakuat vialte nih khin cu Pathian Fapa Jesuh Khrih pennak chungah cun Zeitindah kan nun awk a si? Pennak chung i minung hna, pennak minung hna kha zeitindah kan nun ding a si timi kha pennak chung minung hna pawl i kan nunzia, kan umtu, kan hoiher ding vialte kha cakuat nih khin a vun kan cawnpiak ṭhan. Cun a donghnak bik i Biathlam cauk nih khin cu Jesuh Khrih pennak atu ah dir a si cangmi kha zeitin khin dah a par a va chuah te lai, a thei a va tlai te lai i zeiti zei zeitluk in khin dah a va ṭhat te lai timi Jesuh Khrih pennak a tak i a tlingmi muisampi kha Biathlam cauk nih khin a langhter. Cucaah cun hawile hna, cu Biakam Hlun profet vialte hna nih an rak chim chungmi mi fapa pennak a rawk ti lo dingmi Jesuh Khrih pennak timi kha Judah mi hna ca lawngah si loin vawleicung miphun vialte cu mi fapa Jesuh Khrih pennak chungah kan um khawh nakhnga ding caah Khrihfabu Khrihfabu chan i zumtu nangmah le keimah hi Jesuh Khrih nih phuan ding, kalpi ding ṭuanvo a kan pekmi cu kan si ti kha a dot hnihnak ah vun langhter ka duhmi si. Khrihfabu kan rian ngan tuk. Tipil petu Johan kha Jesuh Khrih pennak a rak chuak cang hi tiah introduce a tuahtu, a phuangtu, announcer a rak si caah nu hrin vialte lak a ngan cem si ti tiang rak ti a si phah. Asinain annih cu Jesuh Khrih pennak a chuak cang hi timi a phuangtu lawng introduce tuahtu lawng a rak si i cu pa sin i rian a pekmi nakin nihin hrin ṭhanmi nangmah le keimah sin i Jesuh nih rian a pekmi cu a ngan deuh. Zei ruangah nang le kei cu introduce tuahtu lawng si ti loin mi vialte nih cu pennak chung i an um khawh nakhnga ding caah thawngṭha phuangtu pennak chung lut ve dingin miphun vialte holh phun vialte sawmtu ding bak ah khin Jesuh Khrih nih ṭuanvo a pekmi kan si. Jesuh Khrih vancung ah a kai cang i amah pumpak in mi sawm ti lo. Amah pumpak in pennak chungah rak lut ko law tiah ahohmanh a chim ti hna lo. A pennak chung i a luttu ding minung kha nangmah le keimah hrin ṭhanmi hna hi kawl a kan fial. Nangmah le keimah hrin ṭhanmi hna pawl kawl ding rian ah khin Jesuh Khrih nih a chiah. Cucaah cun na rian ka rian hi a ngan tuk. Jesuh Khrih pennak sak rian Jesuh Khrih pennak a puitlin khawh nakhnga sak rian ṭuanvo kan nei ve. Cu rianpi cu kan liang ah khinh a si ve. Kan phu tawk lo pi in Biakam Hlun chan profet Jeremiah, profet Isaiah, Daniel te hna nih an rak chim chungmi Jesuh Khrih pennak a rawk bal ti lo dingmi Jesuh Khrih pennak sak ding rian ṭuanvo pek kan si ve. Zeitluk in dah Pathian nih a kan bochan ning hi ngan? Zeitluk rian ngan dah a kan pek ve ti hi tuzan ah hin i fiang ve hna usih ti hi Jesuh min in chim ka duh. Cu tluk pennak rian, pennak dirh rianpi cu nangmah le keimah kut ah hin kan Pathian nih a chiah. Cu rian cu zeitindah kan kalpi lai? Cu rian cu zeitindah kan tuah lai ti hi tuzaan i biatak deuh in challenge kan duhmi hna si. Zuamcawh kan duhmi hna si. Ka biahram thawk ah ka chim bantukin ya Jesuh Khrih pennak Pathian pennak vawlei cungah minung sinah dirh a si ko cang ahcun zei ruangah dah vawlei cungah sualnak tam tuk rih? Zei ruangah dah misual an tam tuk rih? Zei ruangah dah vawlei a rawh tuk rih? Tim biahalnak hi voi tampi kan tuah tawn. Mi tampi nih cun zei ruangah dah Pathian pennak a tlung cang nan ti lo maw? Pathian pennak dirh a si cang nan ti lo maw? Vawlei cu sualnak in pei khah dih rih ko hi tiah an kan ti tawn. Asinain dawtmi u le nau hna tuzaan ah hin a biapi tukmi thil pakhat chim ka duh. Kan kiangkap i misual an tam tuk rihnak a ruang hi na ruat bal maw? Jesuh Khrih pennak dirh a si ko cang nain Jesuh Khrih pennak cu thawk a si ko cang nain zei ruang ah dah hi vawlei ah hin misual an tam tuk rih? Miṭhalo an tam tuk rih ti hi na ruat bal maw? Misual miṭhalo an tam tuk rihnak a ruang le kan vawlei Jesuh Khrih pennak dirh a si ko cang hnuah rawhralnak in a khah dih rihnak a ruang cu hrin ṭhanmi nangmah le keimah ruang a si. Nangmah le keimah palh a si. Nangmah nih na chim ding zat in hi pennak thawngṭha Khrih pennak chung i rak lut dingin mi sawm rian na ṭuan rih lo caah a si. Keimah nih cu mi sawm rian pennak karhter rian cu ka ṭuan ding tluk in ka ṭuan rih lo caah a si. Cucaah cun na kiangkap ah misual tam deuhdeuh na hmuh hna tikah vawlei thawngpang tadin ah miṭhalo rawhralnak, buainak thawngpang tam deuhdeuh na hmuh tikah ka rian ka ṭuan lo ruangah a si. Keimah palh a si ti hi zumtu mihrin ṭhan pakhat dirhmun in tuzaan ah kan hngalh dingah ka duh ngaingai. Cucu kan lungput siseh ti ka duh ngaingai. Nangmah nih na phuan lo ahcun midang hrin ṭhan lomi zum lotu hna nih an phuang lai lo. Nangmah le keimah ṭuanvo ah a chiahmi si. Cucaah cun kan vawlei ah hin Jesuh Khrih pennak a kah i sualnak a zor khawh nakhnga Jesuh Khrih minung an karh i Satan minung an zor khawh nakhnga nangmah le keimah nih kan phuan a hau. Mi kan sawm a hau. Daithlan awk kan ṭha lo. Daithlan awk kan ṭha lo. Daithlang thiam ding kan si lo. Daithlang thiam ding kan si lo. Cucaah kan rian hi tuni ah hin kan ṭuan maw, kan rian kan tlinh maw ti hi kanmah le kanmah vun i hal tuah hna usih. Zeitindah cu pennak cu kan karhter lai? Voi tampi thawhlawm ca thlacamtu nih na pennak ram karhternak ding caah nang nih vun hmang ko, na pennak ram kauhnak ding caah vun hmang ko tiah kan ti tawn. Pathian fanu fapa hna nih thla kan cam tikah Bawipa na pennak ram kauhtertu dingah vun ka hmang ko law tiah thla kan cam tawn. Pathian pennak kauhter timi cu zeidah a si? Zeitindah kan kauhter lai? Si ee, Pathian pennak kauhter timi cu Pathian pennak min cazin ah a min a um bal ve rih lomi hrin ṭhan lo minung pakhat kha Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kan chimhnak thawngin a hrin ṭhan i cu Pathian pennak min cazin ah cun a min vun ṭial ve a si tikah khin kan Pathian pennak cu a karh. Pathian pennak cu vawlei hmunhma si lo. Atu lio ah atu lio ah a ummi Pathian pennak cu area si lo, hmunhma si lo, minung a si, minung si. Cucaah cun Pathian pennak min cazin chungah a um rih lomi minung, hrin ṭhan lo, zum lotu hna kha Jesuh Khrih thawngṭha na chimh hna i khamhnak an co i Pathian pennak chungah an min a vun um ve bak ah khin nang cu Pathian pennak kauhtertu na si, kei cu Pathian pennak kauhtertu ka si. Na suingun chawva hmangin cu Pathian pennak ram cu na kauhter khawh. Mission rianṭuannak in na kauhter khawh. Cu nak nak hmanh in kan Pathian nih a duh cemmi cu hrin ṭhanmi nangmah le keimah nih kan hawinu kan hawipa a hrin ṭhan rih lomi sinah cu Khrih khamhnak thawngṭha cu kanmah bak nih kan phuan i an thlarau kha pennak min cazin ah ṭial ve dingin kan hruai hna. Jesuh Khrih kehram i kan phanhpi hna kha a kan phutmi, a kan fialmi si. Cu rian cu fial kan si. Cu rian cu fial kan si. Cucaah cun hawile hna nihin ni thawk in cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia chim cu kan daithlang ti hna hlah u sih. Jesuh cu van sunparnak vialte kaltak in van sunparnak le van lianngannak vialte kaltak in misual nangmah le keimah ai ah vailam cungah a thi cang. A thisen a luang cang, a nunnak a pek cang. Cu Jesuh Khrih sual ngei lomi pa, misual nangmah le keimah sual ruang i a thih cang caah cun kan Pathian nih nang le kei kan sualnak a kan ngaihthiam i a thinhunnak mei alhpi kha kan sin in a ṭhial cang caah Jesuh Khrih thisen thawngin Jesuh Khrih thihnak thawngin nang le kei cu miluat kan si. Cu Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam cang. Jesuh misual lo pa ka ca, misual pa ka ca i a thih cang caah kei misual pa hi luatnak ka hmu cang, khamh ka si cang timi na lungthin dihlak in na zumh bak ah khan nang cu Pathian fanu ah nai cang, Pathian fapa nai cang cang. Cu Pathian fanu le fapa ai cang cangmi vialte hna nih cun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha cu midang zong nih an cohlan ve i midang zong kha Jesuh Khrih khamhnak conak thawngin Pathian fanu fapa pennak chung minung ah an i can khawh ve nakhnga hi lo tiah Khrihfabu nangmah le keimah nih hin aupi ding khi si. Cu aupi rian cu nang le kei kan ṭuanvo si. Jesuh nih tuah ti lai lo, anih rian lim cang. Nangmah le keimah rian ah a chiahmi aupi, vahpi hi kan dai a thlang sual maw? Kan dai thlang sual maw? Nihin ni tiang vawlei ah Pathian pennak dirh a sinak kum thong hnih a tling cang nain nang le kei nih zei ruang ah dah kan kiangkap ah sualnak hi zei ruang ah dah tam tuk hnga? Ya, sualnak tam tuk ee, thawngpang chia lawng ti ee, tiah kan phunzai ve lengmang rihmi hi tuzaan thawk in cun kan ningzak cang seh. Kan kiangkap ah sualnak tam deuhdeuh kan hmuh tikah, misual miṭhalo tam deuhdeuh kan hmuh tikah, keimah ka rian ka tlinh lo ruang a si. Bawipa, keimah palh si, tiah Pathian hmaiah nguingui thlak in ṭap hna usih law, kan rian taktak a simi pennak karhter, pennak kauhchap rian hi tuzan thawk in ṭuan cang hna usih. Kan daithlang ti hlah seh ti hi Jesuh Khrih min in chim ka duh a si. Cu pennak Kauhchap rian, khamhnak thawngṭha bia phuan rian tam deuhdeuh a ṭuanmi zumtu hi vawlei ah kan di a riam deuhdeuh, kan di a riam deuhdeuh. Zeiruang ti cun kan rian vialte lakah rian ngan cem cu makha a si caah zeitluk suingun chawva kan ngeih zongah khamhnak thawngṭha midang nih an theih khawh nakhnga kan thlacamnak in maw, kan suingun kan chawva in maw, kanmah taksa kan hmur kan kaa bak in maw chimnak, phuannak, ṭuannak i kan i tel ve lo ahcun hnangamnak taktak kan nei kho lo. Minung i kan hnangamnak taktak cu a hlei in zumtu hna i kan hnangamnak taktak cu kan pa nih a kan fialmi rian rian ngan cem kan pa nih a kan fialmi rian vialte lakah rian ngan cem khamhnak thawngṭha bia phuan rian i kan i tel lawngah hin hnangamnak kan hmu diriamhnak kan hmu cu nun diriamhnak na hmuh khawh nakhnga tuzan thawk in hi rian ah hin rak i tel ve cang ti kha Jesuh Khrih min in fial kan duhmi si. Thaizan ah kan peh ṭhan te lai. Thaizan ah kan peh ṭhan te lai. Kan peh thluahmah lai. Cucaah cun tling tein Biakam Thar theology kan theih khawh nakhnga tuzan i kan rak chimmi zong hi hrelh lo tein pel lo tein rak i share dih ve u ti kha Jesuh Khrih min ah donghnak ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuah rak kan pe ko seh. Amen.